Maintenant, ça va mieux. C'était vraiment délicieux, Abba. On fait de notre mieux, maman. Ah, je suis si fatiguée. Les filles, il y a mon lit qui m'appelle. Non, tu n'iras nulle part cette fois, Ria. Tu vas rester ici pour me venir en aide. J'ai besoin de toi. Ah bah, je suis exténuée. Ria, tu n'en as que pour 2 heures, ensuite Mira te remplacera. Maman peut t'aider, demande-lui. Non, j'ai beaucoup de travail. Ah oui? Oui, je dois aller voir Madame Sharma. Je vous laisse. Abba, je m'en vais maintenant. S'il te plaît, demande à tes employés de m'aider avec tous ces sacs. Au revoir. À tout à l'heure. Ria va travailler. Rajesh, Mayank, vous pouvez emmener ces sacs à la voiture? Merci. Dis-moi, pourquoi fais-tu cette tête de petit chien battu, hein, petite sœur? Allez debout, viens, lève-toi, dépêche. On a beaucoup de boulot, viens. Ah bah, je suis trop fatiguée. Je ne pourrais pas Mais t'aider. si, viens, allons-y ensemble. Tu es magnifique aujourd'hui. Viens, occupe-toi des comptes. Allez, vas-y. Tu y es presque. Je fais de mon mieux. Si tu pouvais te taire, je pourrais mieux me concentrer. C'est ce que tu m'as dit il y a 4 heures, Kabir. Alors pourquoi es-tu en train de parler? Tu ne peux pas te taire un peu? Si tu m'avais écouté, on serait déjà dehors, n'est-ce pas? Bien. Merci beaucoup. Qui est-il? Est-ce que tu as réussi? Tu voulais jouer au grand sauveteur. Et mince, s'il vous plaît, venez me sortir d'ici! Ah, arrête ton cinéma. Oui, Nikhil, dis-moi. Oui, Abba, j'ai parlé à Yogesh et il m'a dit qu'il te donnera l'argent qu'il te doit dans quelques jours. Tu dois lui téléphoner. Je te conseille de le faire au plus vite. Oui, d'accord, je le ferai. Bien, je vais raccrocher. On se voit ce soir. Quoi? Tu n'es pas à la maison, Nikhil? Non. Mais est-ce que tu as besoin de moi? Non, ce n'est pas ça, Nikhil. C'est ma mère qui est allée féliciter ta mère pour tes fiançailles avec Sarika. Quoi? Oui, maman aime beaucoup Sarika, tu sais. Et elle s'est dit qu'il fallait qu'elle aille féliciter ta mère en personne, tu vois, Nikhil? C'est pas vrai. D'ailleurs, elle vous a même acheté plein de cadeaux. Tu sais, Nikhil, de cette façon, nos familles vont enfin se réconcilier. Non, Abba, il ne faut surtout pas qu'elles se rencontrent enfin. Non, Abba, il faut à tout prix que tu les empêches de se voir enfin. Il ne faut surtout pas que ta mère aille chez moi. Mais pourquoi dis-tu cela? Écoute, je vais avoir d'énormes problèmes si tu ne le fais pas. Problème? Mais quel problème? Écoute, Abba, tu ne vas pas comprendre. Nikhil, je veux que tu me dises tout de suite ce qui se passe. Abba, Monsieur, vous bloquez la route avec votre voiture. Allez-y, roulez. Oui, monsieur, j'y vais. Allez-y, dépêchez-vous. Oui, je m'en irai dans une minute. Que se passe-t-il? Ça va? Ce n'est rien, Abba. Je ne peux pas te parler pour l'instant. Je te rappellerai. S'il te plaît, arrête ta mère. S'il te plaît. D'accord, Nikhil, calme-toi maintenant. Je vais l'appeler, d'accord? Oui, merci. Au revoir, Abba. Ah, son téléphone est éteint.